Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh ve chi awˬ, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ hpfuhˇ teh ve htaꞈ maˇ shuˍ. Miˬguiˬ yaˇ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ paw sha tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh te cawˇ ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, aˉ cheꞈ leh yawˬ ehˉ pehˬ daꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo mui leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve leh maˇ yonˍ ve chaw hui htaꞈ htawˇ yawˇ fuiˍ pehˬ daꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ leh moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ te hpanˍ ve chi awˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpanˍ leh, moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve chi awˬ hk'e, haiˬ ve awˬ ha neˇ haiˬ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ pon G'uiˬsha chi hk'e te gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ cuˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ leh awˬ, neˇ teˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai neˇ aꞈ cuˇ ve chi hk'e te ve yoˬ law k'o, neˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui aˉ nyi shawˉ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve chi awˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui te ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shu htaꞈ ga piˇ ve maˇ k'oˆ, shu htaꞈ caˍ piˇ fuiˉ piˇ taw piˇ ve, naˬ gawˬ ve chaw htaꞈ nyi piˇ ve chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'e ngaˬ hui kanˉ g'a te tawˆ la ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chi kanˉ maˇ te ve k'o, suh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'e te tawˆ la tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4, kaˉ naˉ ehˉ 26 te leh 29 le. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu g'aw puiˉ ve chaw yoˬ law k'o, ngaˬ geh teˇ geh Liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ maˇ shiˍ, liꞈ maˇ g'aw puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ heh hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ tu la ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e te yeˬ la uiˍ la ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˍ la ve yoˬ. Meh la leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ laꞈ haˉ lawꞈ k'awˉ yuˬ leh g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw a shaˍ. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ heh hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ tu la ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e te yeˬ la uiˍ la ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu, awˬ nu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˍ la ve yoˬ. Meh la leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ laꞈ haˉ lawꞈ k'awˉ yuˬ leh g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te leh maˍ ve awˬ lawn chi teˇ lawn chi awˬ hk'e a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ awˉ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ bvuhꞈ keu leh, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ hteˇ lehˍ te leh caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la mvuh la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ na g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ hui ti mi hk'aw maˇ k'oˆ, heh hk'aw lo caˬ ca ti taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yawˇ sheˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi le le taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ oˇ kaˬ lo mui jaw leh, ngaˬ awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve chi hk'aˬ htaˆ tawˆ la tuˬ le naˍ, ngaˬ awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve chi hk'aˬ htaˆ maˍ la tuˬ le naˍ, ngaˬ awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve chi hk'aˬ htaˆ g'a g'euꞈ g'a jawꞈ tuˬ le naˍ k'oˆ leh, chi hk'e te dawˇ haˍ leh mui chehˇ taˍ ve cawˬ laˇ. Ngaˬ dawˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e maˇ te taˍ hehˉ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve awˬ sheˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ taˉ leh k'awꞈ la leh zuhꞈ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ yawˇ chi hk'aˬ hk'e htaˇ tawˆ la ve le naˍ, hk'aˬ hk'e htaˇ uiˍ la ve le naˍ, hk'aˬ htaˇ awˬ yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˍ la ve le naˍ, awˬ sheˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh chi hk'e te mui shaw taˍ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ, sheˍ keu ti keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh g'a g'euꞈ jawꞈ tuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha tiˍ taˍ teh taˍ piˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, sheˍ taˍ ve awˬ yawˇ teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la yeˬ la, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh g'a g'euꞈ jawꞈ tuˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ sheˍ taˍ ve awˬ yawˇ chi yeˬ la uiˍ la awˬ shiˍ awˬ nu maˍ la leh g'a g'euꞈ jawꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ chi hk'e te uiˍ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve chi teˇ pawˆ pawˆ yoˬ law k'o hk'e, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a biˇ maˇ mawˬ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve chi teˇ hpaˍ chi, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ tawˆ la law, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ law tehꞈ nawˬ chi hk'e taˇ dawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui sheˍ-oˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ti keu-oˬ ve law k'o, G'uiˬsha tiˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yeˬ la uiˍ la leh g'euꞈ jawꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ bon maˇ tawˆ la ve htawˇ, teˇ nyi k'o g'euꞈ jawꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ taˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ tcuh yaˇ co-e htaˇ, 100 hk'awꞈ hk'e htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ uiˍ k'ai mvuh k'ai vaiˇ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve vaiˇ jaˇ. Hk'e k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ uiˍ k'ai mvuh k'ai vaiˇ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo shu fawˉ mehˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ shu fawˉ mehˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ kaˬ lo hpaw gaˬ k'o, oˇ kaˬ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chi hk'e te uiˍ la mvuh la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi sheˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ tcuh yaˇ co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo tanˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ le, i jaˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ leh miˬ leh chi hk'e te bvuhˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ve htaꞈ tawˍ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ te ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chi hk'e te uiˍ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ a yehˇ maˇ te, bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ a yehˇ te ve, awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ tiˉ a yehˇ te ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ haˆ haˆ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ g'a uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ, Liꞈ hpu maˇ heˆ jaw k'o bon taˇ maˍ mehˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve liꞈ maˇ g'a sheˍ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh chi hk'e te yehˇ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi haˆ haˆ uiˍ la mvuh la tuˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi hk'e te ve pa taw leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ haˆ haˆ uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ haˆ haˆ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ tawˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yawˇ chi sheˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ yeˬ la leh uiˍ la leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ shiˍ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ yawˇ chi yeˬ la uiˍ la ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ shaˍ te shaˍ uiˍ la yeˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yeˬ la uiˍ la leh awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caˉ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ g'a te chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu g'aw ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve co ha hpawˇ lo maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve htaꞈ nawˬ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la mvuh la puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ bon kaꞈ lawˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw hk'a dehꞈ na chehˇ-oˬ ve kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ maˇ mvuh la awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hpfuhˆ baˬ taˉ-oˬ laˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ maˇ yaꞈ yeunˇ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ Liꞈ hpu hk'aˬ ma g'aw kaꞈ g'aw deˇ yoˬ. Bon hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ lawˬ deˇ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Tawˇ pa te k'o, iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ nyi loˬ. Iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ cehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo pfuhˇ maˇ caˇ pfuhˇ maˇ htawˆ ve yoˬ law k'o, miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ keu piˇ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ uiˍ la daꞈ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ cehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo pfuhˇ htawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ pfuhˇ caˇ ve cawˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui miˬ hkuiˇ hk'aˬ ma keu htawˇ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'aˬ ma pfuhˍ piˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ uiˍ la maˇ g'a. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chi maw maw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve htawˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ la ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ yaꞈ yeunˇ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ law k'o, venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˆ baˬ taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ chi hk'e te yaꞈ yeunˇ hkanˍ yuˬ leh lawˬ hpehˇ ve yoˬ law k'o, Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve co ha htawˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, yehˬ miˉ hpaw taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Nyi sheˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ chi teˇ yawˇ hk'aˬ hk'e le sheˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ uiˍ la yeˬ la ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ shiˍ awˬ nu maˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ g'euꞈ jawꞈ leh shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a loꞈ e tuˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, teˇ nyi k'o g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loꞈ e gaˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ htaˇ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai mvuh k'ai chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai tuˬ ve kanˉ chi nawˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. G'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ k'awꞈ cawˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tuˬ ve yehˬ miˉ chi hpaw taˍ laˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ haˆ haˆ hiˉ yuˬ veh yuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ a yehˇ teꞈ loˬ, dawˇ cheˆ loˬ tehꞈ chi hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ te leh teˇ shawˉ le le na chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la puiˉ tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ, venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ leh, venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hpfuhˆ baˬ taˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ peˬ paˇ piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a hk'e le ceh chehˇ baˬ ve maˇ te leh, awˬ hk'awꞈ hpawˇ ve bon yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ a yehˇ maˇ te leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ a yehˇ te leh, chi hk'e ca te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A menˬ.